Golok gua yang udah makan berapa jiwa nih. Terus, Kar, jangan tanggung-tanggung, Kar. Jangan tanggung-tanggung. Lu rasain golok gua. Wah. Waduh, waduh. Eh, Mati ini mati. Udah, berarti lu belum jadi jantan. Segala golok kemanjuran lu keluarin. Bonglai. Apa sih sih? Bonglai, bonglai. Bonglai, siapa wae? Bonglai. Ya. Silakan itu. Kemana olahnya? Kemana olahnya? Nah, itu. Dia kemana pergi loh? Makanya Empe mesti percaya dia bisa menghilang. Bisa hilang ya? Bisa hilang itu baru dia, ntar saya hilang, Pe. Mau saya hilang? Jangan Ayo tinggal. jalan, lu Jangan banyak tinggal. makan. Ayo. Eh, pendekar. Hah? Udah pergi jauh ya? Hah? Eh, coba. Empe tebak, empe terka. Hah? Apa yang ada suaranya? Hah? Buktinya nggak ada. Pasti olahnya ala sono ya? Hah? Ala sono ya? Betul. Iya. Silakan lo kalau kakak ada dia lo. Hah? Bisa mati nyai lo. Ini punya mau kalau mau ditinggal bungkusan nasi kayak jangan air. Mana berat. Ayo, Pe, sekarang. Eh, pendekar, tungguin. Biasanya dia ada di sini, pendekar. Saya kalau belum ketemu dia, saya bakal tidak pulang. Nanti kalau udah ketemu mau diapain? Saya beset dia. Dibeset. Waduh. Eh, bang rongsokan. Eh, kita katanya tukang rongsokan katanya kita. Ini kan tukang beling. Saya. Dari kardus-kardus rombeng. Ini monyet. Monyet lagi. Eh, budak. Lu jangan ngonyok pe sebanyak gua beset baca tuh lu. Eh, Tangan gua mangap. kurang gede ya? Mangap lebar gua kencingin. Jorok lu, jorok. Gak apa-apa, kita lagi aus. Boleh, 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 boleh. Eh, budak. Apa yang lu lihat di pinggang gua ini? Dagangan. Jalan lu. Eh, emang kita dagang apa? Ini dikira dagang gua tukang bendo. Kalau betul-betul lelaki jantan, jago yang sudah terkenal. Din, Din. Kenapa? Tangan gua kaku. Lu turun. Eh turun, turun. Jorok, jorok. Jorok. Emang pendekar ada yang ingusan nih. Gila, Lu main gerimisan mulu sih lu. gila. Wah. Eh, Lu turun. Ah, pat, pat. Turun. Wait, wait, wait. Wait. Bebek pendekar, bebek, bebek. Hati-hati gila pendekar. kan bentok pun kak. Kayak apa? Kenapa? Dulu, jangan turun dulu. Kaki gua keseleo tahan. Ini Turun lu. Lu jadi apa ini benernya lu? Pendekar gigi sakti kagak ada duanya. gigi sakti. Tukang tike. Ini bagaimana sih pendekar? Bagaimana pendekar keluar ini? Lawan, pendekar. Lawan, lawan. Udah nggak kenal pendekar, kayaknya banyak tukang tike. Turun lu. Monyet kebun. Nih, tanggapin. Apaan ini tangkap? Lu yang ketakutan. Nih, Eh, jangan bercanda ya. Nang. Lasio miau. Soleh tadi turun. Hei po eh ho. Apa? Bahasa apa sih? Orang dulu lagi tahu. eh, lu tunggu ya di bawah ya. Lu turun ke laki. Turun, turun. Was, Udah bau nyampe kemari-mari nyampe. Turun, turun. tangga gua ada yang nyolong apa? Eh, naik pakai tangga. Lu belum sebelum jadi pendekar gua tahu tukang duren lu. Turun. Lu turun gak berani gua tebang ntar lo. Kagak berani turun dia takut. Gak berani dia sama kita. Banyak yang usil di sini. Apa? Lihat, lihat. Tangan lu basah. Tangan lu basah. Takut, nanti takut dia. Ah, tolong, sorry. Oh, Siap, tanggapin dong. ya. Eh, apa? Tanggapin gua dong. Apa lu maksud gua? Lu tanggapin. Minggir. Minggir, minggir, minggir. Polio, polio, Terus apa? polio. Apaan polio ini? Tahu? Kalau polio kan yang temen Susupan, susupan, susupan. Eh, Jack, apa sih susupan? lu ngapain mari-mari cek? Ayo, ini orang memang orang jahat lo. Pukul, pukul, pukul. Eh, budek. Orang lain gak berani ngabisin nyawa lu. Ah. Tapi pendekar gigi sakti yang bikin habis lu punya riwayat. Tawanya jangan lebar-lebar. Mana ngapain lu? Masih belum tahu aja. Gua datang kemari mau ngabisin nyawa lu. Nah, kasih tahu bener, Kar. Kasih tahu bener. Pendekar jalan takut jadi bertiga. Pendekar minta diantar. Eh, bukan takut minta diantar ini tiga-tiganya maksudnya membunuh situ. Mau ngomong apa sih, Ren? Membunuh dia. Cek, lu minta bantuan, Cek. Ayah, minta tolong. Ntar gue matiin juga dong. Jangan. Eh, Udah. udah. Tenang, tenang. Kalau betul-betul jantan, jangan dia lu matiin. Nih, Nirin lu ambil. Eh, apa lu Ini kata? dia aja jangan saya. Semua bakal gue punggelin lehernya. Hah? Ini bisa ke sono. Eh, budek. Kalau betul-betul lu jagoan, tandingin. Tandingin gua. Batang kuat mukulnya gua. Kalau sih Ayo. Oh, jadi lu mau cari gua? Dari tadi emang gua Mau bantu dia? Ya, jadi kayak anjing mosa ya. Ini pendekar mah apa jadi kayak anjing mosa sih? Daripada gua kesotok gitu. Ayah. Lawan, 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 lawan. Mulutnya serupa mulut gua. Namanya penghinaan itu penghinaan. Hah? Kenapa ya? Kenapa ya? Kenapa? Kenapa? Si Lolai hampir kena. Si Lolai. Eh, budek. Lu kira-kira mukul perut orang hancur nih. Jadi mau apa lagi? Bantu, bantu, bantu. Ayo, ayo, lawan. Makannya banyak apa lu sama gua? Rasain, rasain, rasain. Rasain. Ini senjata lu kan? Ini ada lagi pasti. Dia emang kagak. Emang dia ngerti. Gua kejar ke sana. Gua kejar ke sana. Bukan yang ngerti, mentok bunan. Emang ini golok gua yang udah makan berapa jiwa nih. Terus Kar, jangan tanggung-tanggung, Kar. Jangan tanggung-tanggung. Lu rasain golok gua. Wah. Waduh, waduh. Eh, Mati ini mati. budek. Berarti lu belum jadi jantan. Segala golok kemanjol lu keluarin. Ponglai. Apa sih si Ponglai, Ponglai? Ponglai, siapa wai? Ponglai. Ya. Ini semua toprak. Ah, golok lu setopong. Potong. Potong lagi kemana? Mampus lu budek. Mampus lu. Pakai nantang yang di atas puhunan. Kan gua udah bilang, lu kalau jadi jago turun di bawah. Mampus lu, mampus. Mampus makan air lu. Siapa sekarang pendekar geng sakti kalau bukan gua? Hah? Ayo. Pakai ngeluarin golok lu segala. Udah mulai gila. Lo kan yang dulu angot lagi tuh. Dulu boleh lo ngomong apa saja, tapi sekarang Angot lagi lih. Kok ini di pos? Waduh. Ayo, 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 ayo. Tawa lagi. Gua kayak ikan gurame siramin mulu. Waduh. Jadi apa lu ini? Waduh. Ini betul-betul mengesankan, Pak RT. Saya ngimpi. Saya itu jadi pendekar sakti, gagah melawan Pak RT, menang. Pak RT baru turun dari punan, saya tantangin. Hei! Aduh, aduh, aduh. Penjaga Pontimon. Pencabe. Ternyata Pak RT kalah. Jatuh. Terus ceritanya, Pak RT bawa tombak. Begitu sabut, saya ngilang. Akhirnya gua buang nggak? Buat timun. Mana dingin, mana ngomong misah mulu. Begitu gebuk, kena orang Cina. Waduh. Wah, saya penasaran, saya jagoannya. Jagoan saya. Lu ngapa lantas? Kepacul. Keparang. Saya bisa ngilang. Kemanjuran saya pol semua, Pak RT. Aduh, mungkin angin aja dah. Hebat lu sekarang. Hebat apa, lepek? Beli. Dah. Saya minta maaf, Pak RT. Saya kira Pak RT bener-bener kalah sama saya. Yuk. Hah? Kemana kita nih? Bini lu lagi angot. Hah? Bini lu di rumah lagi angot. Siapa, Mas? Ampeknya kambuh. Ya, ayo, ayo.